Nyoe bacut lagi. Kiban cara solusi untuk nak sah meunyoe seumén tabaka? Karena meunyoe taba seumén teumoh, gohlom teumakaya. Meunyoe tawakaf di u, solusi jih agar beujeuet teupaké seumén nak jeuet tu wakaf, bèk usah dimunci, berarti bèk usah dipiyôh. Nyan agak kita dulu. Untuk pakèk gohlom na. Cara jih nyang ka lheueh tapeugah-peugah, geuwakilah jih lé mantong. Geuwakilah geujok péng, geuwakilah untuk bloe. Singoh meunyoe ka lheueh neubloe, neuwakaf pajan-pajan nyang ka peureulèe. Berarti nyang peureulèe péng nyan jeuet tatarek aju kan, takot mubah pikeran singoh hana geujok lé. Cuma meunyoe geuneuk wakaf aju seumén, seudangkan hana tuho pakèk, dan meunyoe tawakaf seumén pih, mantong na khilafiah ulama tanyoe. Kai meunyoe saran Abu Panton deungon lôn jameun, bèk seumén nyang mantong langsak tawakaf. Tapeugah meuseue neuk cor tameh, pakèk seumén nyan geucor tameh. Watèe ka geucor tameh, ka jadi. Nyang keu nyan ju geuneuk wakaf, ha, seumén geuh nyan nyang geujok bunoe nyang ka lheueh na lam beuton atau na lam bintéh, nyan nyang geuneuk keu wakaf. Sabab meunyoe seumén jih taneuk wakaf nyan urusan rayeuk, nyan meunyoe teukeudi ro ataupun segala macam nyan ka meudosa hék bak tajaga. Lagèe ureueng wakaf rumoh Aceh, idéh kamoe kan meunyoe ureueng wakaf rumoh Aceh keu dayah, sabe meusaran bèk ilèe neuniet wakaf, kamoe lheueh ilèe, enteuk toh nyang jeuet tatueng tapeugöt keu bilék, watèe ka lheueh bilék neuniet teuk wakaf. Nyan meunyoe dari rumoh Aceh idéh geuneuk wakaf, trok bak labang cukok sineuk payah tajaga, tahék teuh. Di solusi jih lé Teungku Imum geutawar lagèe nyan lé, berarti geupeugöt jasa penerimaan wakalah membeli semen untuk diwakaf, nyan kira-kira. Ha. Tatuléh enteuk bèk tuwoe tanyoe. Nah, lheueh tateurimong péng ureueng nyang wakaf nyan, enteuk pajan nyang ka lheueh tajak bloe semen geuh nyan, baru taniet teuwakaf lé geutanyoe. Nyan solusi sang meunan.